Pisortaqarfinni oqaatsitta atorneqarnerat pillugu minutsini tulliuttuni 30-ni oqallitsitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi pulaartoqaaluppugut, taakkulu atagu imminnut immaqa ilisariteqqaalaartuugunik. Puju, Karl Kristian Olsen, oqaasertaleriffimmi pisortaavunga. Nuka Møller, Inuit Issittormiut Kattuffianni siunnersorti. Jassi, SIK-mi siulittaasoq. Vittus Jeremiassen, namminerminngaanniit. Ottilia Heilmann, atuisartut pissartullu siunnersuisoqatigiiffianni siulittaasoq. Aallakaatitsinerput aallarnerlugu siullermik ilanngutassiannguamik takusaqaqqaalaassaagut, tassa pisortaqarfinni oqaatsitta atorneqarnerat pillugu aqqusinermi naapitagut paasisassarsiorfigaagut. Tassa pingaarutilerujussuuvoq kalaallisut oqaluttunik qullersaqarfipput atorneqarnissaa. Iseraanni qullersaqarfinnut qallunaaginnangajassuusarami. Taavalu qallunaatut nalungajattuulluni saaffigisassaq sumut nalunartarluni qanoq iliornissamut. Kalaallisut pingaartinnerusariaqaraluarpagut soorlu saaffiginnissutit tamarmik. Tamattami qallunaatut, tassa amerlasuulluta qallunaatut pikkorissorsuunnginnatta aamma. Oqaatsigut atorneqanngillat, annikitsuinnakkut taamaallaat atorneqarput. Immaqa allaffimmi sulisut qulit naatsorsuutigigutsigit taava ataaseq kisimi kalaallisut saaffigineqarsinnaavoq. Soorlu pisortaqarfinni saaffiginnikkutta qallunaatut paasinnissinnaanngikkutta ikiortissarsioqqaarluta aatsaat ingerlatsinnaavugut suliassatsinnik. Taamaalillutalu suliassaatitsinnik kinguartoortarpugut pissutigalugu paasinnissinnaasumik ikiorteqanngikkutta suliassagut ingerlassinnaaneq ajoratsigit. Tassami qallunaatuinnaq allagarsiguma. Taava aamma ilanngunneqarsimassaaq kalaallisuut kingusinnerusukkut nassiunneqarumaartoq. Pisortaqarfinni oqaatsit atorneqarnerat qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga isumaqarpunga ullumikkut qallunaap oqaasiinik akuerivallaarnersuaq ingasalersoq. Uagut taamatut paasisarparput. Soorlu uagut taama Nuummiiruttuleratta allatorujussuaq oqalupput. Massakkut aamma allatut oqalupput kalaallisut. Soorlu qanoq? Soorlu, hej, eqqariataarsinnaanngilara sorpassuit amerlagammata. Tassa oqaatsit atorneqarnerat allanngoriartortut illit nalilerpat? Ila, allanngoriartortut pilussuupput. Kalaallisut oqaluttut tamakku amerliartortut pitsaasorujussuugaluarput soorlu. Immaqa qanoq oqassuunga. Qallunaarpassuarnik sulisoqaratta. Ila tamakku aamma sinnaagaluarpata tamakkua kalaallit oqaasii. Ulluinnarni atukkat naleqqussarlugit. Aap, taamaasilluta ilanngutassiaq takoreeratsigu pulaartutsinnut saaginnarsinnaanngorpugut. Siullermik Vittus Jeremiassen, oqaatsitta killilimmik atorneqartarnerat illit suliniaqatigiiffimminngaanniit namminerminngaanniit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa uagut suliniaqatigiiffimminngaanniit pingaartittorujussuarput kalaallisut oqaatsitta tamakku kiisami siunissami atorneqalernissaat allaffissorneq eqqarsaatigalugu. Taamaammat tassa ullumikkut ingerlaaserput eqqarsaatigalugu eqartorujussuarmik ingerlatsigatta nunatsinni tassa sunaluunniit iluarsiniaraangatsigit qallunaatuumiit kalaallisuumik nutseqattaarlugit suliaq ingerlanneqartarpoq. Taamaammat piffissarujussuaq atorlugu immaqa iluarsiartorusaarteqarpoq imaluunniit iluarsiartortoqanngilaq. Taama oqartoqarsinnaavoq. Taava siunissami naleqqussaanerit sukkanerusumik ingerlalissappata kalaallisut oqaatsigut atorlugit allaffissornerit ingerlattariaqarput. Tassa taanna erseqqissorujussuarmik siunertaraarput. Jessi, SIK-mi ilaasortarpassuaqarassi ilissi nalinginnaasumik sulinissinni taamatut allaffissorneq eqqarsaatigalugu qanoq misilittagaqarfigivisiuk? Tassa ajoraluartumik annertuumik allaffissorneq eqqarsaatigalugu allakkatigut aamma taamatut ilaquttitsinnut attaveqartarneq annertuumik qallunaatuinnaq ingerlavoq. Taannalu soorunami uagutsinnik assut akuersaaruminaapput. Taamaattumik soorunami ulluinnarni allaffissornermik ingerlatsinnik kalaallisut ingerlanneqartariaqarpoq, aperisoqartariaqanngilarluunniit sooq nunatsinniippugut, taamaattumillu allaffissornikkut ingerlatsineq aamma kalaallisut ingerlanneqartariaqarluni. Kisianni illuatungaatigut aamma suliffeqarfinni ataasiakkaani uagut nammineq qanoq pissuseqarnerluta apeqqutaalluinnaqqissaarpoq. Soorunami Taamatut maliguutiinnarluta ulluinnarni aamma qallunaatut uagut nammineq saaffiginnittarutta, nammineq qallunaatut allattarutta. Taava kia pisariaqartissava kalaallisut taamatut akissuteqartarneq imaluunniit kalaallisut allattarneq. Taamaattumik uagut kattuffimmimminngaanniit taanna aalajangiussimavarput aalajangiullugulu SIK-minngaanniit allakkat anisut tamarmik kalaallisut anisinneqassapput. Taava tigusussat taassuma ajornartorsiutigiarlugit imaluunniit pisariaqalersissavaa taassuma kalaallisut tassani sulisoqalernissaq. Assersuutigalugu 90-imi isumaqatiginninniartarneq eqqarsaatigalugu piumasaqaateqarpugut taamanikkut. Kalaallisuinnaq isumaqatiginninniartarneq ingerlanneqalissaaq. Aammalu isumaqatiginninniassaagut taamaallaat kalaallisut oqalulluta. Taannalu akuersaarneqarpoq, piviusunngortinneqarpoq, taassuma saniatigut aamma piumasaraagut isumaqatigiissutit imarisai assortuussutigineqartillugit eqqartuussiveqarfikkut aalajangiisoqassappat. Taava kalaallisut allassimasut taakkua aallaavigalugit aalajangiisoqassasoq. Tamatuma kinguneraa sulisoqarfimmi pisortaqarfimmi massakkut kalaaliinnangajannik sulisoqalernera. Taamaattumik ulluinnarni aamma uagut nammineq pisussaavugut suleqataalluta peqatigiilluta taamatut allaffissorneq eqqarsaatigalugu kalaallisuinnaq ingerlasoqalernissaa suleqatigiiffigissallugu. Aamma ulluinnarni qanoq pissusilersortarnerput eqqarsaatigalugu. Nuka, illit ICC-mi siunnersortaavutit aamma oqaatsit sammilluinnarakkit. Nunap inuiisa oqaatsinik atuinerat soorlu uagut nunatsinni maani pisortaqarfinni saaffiginnikkaangatta arlalitsigut immaqa qallunaatut saaffiginnittariaqartarpugut. Tamakkua ajornartorsiutit nunap inuinut sanilliutissagutsigit qanoq inissisimavugut? Ja, uagut immaqa erseqqissaatigissavara ICC-mi marluinnaq oqaaseqarpugut. Tuluttut kalaallisullu maani. Immaqa misigisimavugut uagut ICC tungaaninngaanniit nunatsinni naggueqatitsinnut sanilliutissagutta siuarsimanerujussuulluta. Qanuttut? Oqaatsit tungaatigut, ilinniartitaanerup tungaatigut kalaallit amerlanerujussuit naggueqatitsinnut sanilliutissagaanni pisortaqarfinni ilinniarsimasuupput. Kisianni aamma ICC-minngaanniit pingaartitariuarparput naggueqatigiit oqaatsigut, uagullu aamma kalaallit oqaatsigut, salliussasut, tamannalu pingaartinneqartariaqartoq. Ottilia, atuisartut siunnersuisarfianinngaanniit ulluinnarni suliassat assigiinngitsorpassuit ilissi aamma tiguartarassigit, qallunaatuminngaanniit imaluunniit kalaallisuuminngaanniit qallunaatumut tamakku allakkat assigiinngitsut arlaatigut ilissi naammattuugarisarpisigit sulinissinni? Soorunami ulluinnarni tusarniaatit assigiinngitsut soorlu naalakkersuisoqarfinninngaanniillu inatsisit allanngortitsiniarnerni imaqartuni allakkat takkussortarput. Amerlanertigut qallunaatuusarput. Kisianni uagut takanani sulisullu isumaqatiginikuuvugut kalaallisut qallunaatullu suleriaaseq ingerlanneqassaaq. Inunninngaanniit, ataasiakkaaninngaanniit saaffigineqartarpisi soorlu maalaaruteqarniartunik? Soorlu immaqa taakkua tigusinnaavara assersuutitut niuertarfinni nioqqutissat ilaatigut aamma atuagassani saqqummertarput. Aammalu inuit sianerlutik naammagittaalliutigisarpaat soorlu oqaatsit assigiinngitsorpassuit tassani nioqqutissanik naammattoorsinnaasaramikkit. Kisiannili tassa aamma inatsisineereerpoq tunngavissaqareerluni kalaallisut qallunaatullu nassuiaasersorneqarnissaat. Taavalu aamma Canadami niuerneq nunatsinninngaanniit ammaanneqarmat. Nalunngilara niuertarfiit ilaat nioqqutissanik tikisitsillutik tuluttut allagartalinnik nioqquteqarneq aallartikkaluarlugu kisianni ingerlavallaarsimanngitsoq malugisimagaat. Puju, taamatut kalaallisut qallunaatullu ingerlatsineq taanna atugaasorujussuusoq uku oqariartuutigivaat tassa sulinerminni atugarivaat kalaallisut qallunaatullu soorlu avammut allagaqartarneq. Politikkeqalernissaq, tassa pisortaqarfinni oqaatsit atorneqarnera pillugu politikkeqalernissaq qaqugumitta qanillattorneqassava? Tassa massakkut ukua suleqatigiit, oqaatsinik politikkeqalernissami suleqatigiit suliassaat ukioq ataaseq ingerlasussaavoq, aasarulu juulimut nalunaarusiaq tunniunneqartussaavoq. Issaq inneraa aallartilaarnerani ataatsimeersuartitsinermi, ataatsimeersuartitsineq tassaavoq tusarniaaneq isummat qanoq ittuuppat, apeqqutit assigiinngitsut isummerfigineqartussanngorlugit. Taakkuingalu pissersiagut annertupput. Aamma taakkua ingerlateqqinnissaat tassa tamuaqqinnissaat taamatut oqaatigisariaqarpoq. Taakkua ingerlateqqittussaapput. Taakkua ilaattut oqaatigineqarsinnaavoq tassa atorfinitsititsinerit kalaallinit sulisoqalernissamik atorfinitsititsinerit massakkut pilersaarusiortariaqalersut. Taamaalilluni kalaallisut oqaaseqartut immaqa universitetini tamatigut ilinniarsimasuunngikkaluarlugit kisianni suliamik sungiussiartuarnera tunngavigalugu suliaq kalaallisut ingerlanneqarsinnaanngorluni. Kisianni aamma saniatigut pisariaqartuassalluni oqaatsinik allanik nalunngisaqarnissaq, tassaasinnaapput qallunaat oqaasii, tuluit oqaasii imaluunniit allarluinnarmik najugaqatigisagut imaluunniit nunat allat attaveqatigisagut apeqqutaallutik. Ataatsimeersuarnermi pisortaqarfinni oqaatsit atorneqarnermi eqqartorneqangaatsiarmat tassani naliliinermi qanoq oqariartuuteqartoqarpa? Imaappa kalaallisut qallunaatullu oqaaseqassuugut? Tassa ataatsimeersuarnerup oqariartuutaa pingaarnerpaaq unaavoq. Kalaallisut oqaatsigut pingaarnersaapput. Taanna taassuma atuutsinneqarnera tamakkiisunngortinniartariaqarpoq. Tapertaralugit qallunaat oqaasii, danskit oqaasii tassa siullertut, taavalu aappaattut tuluit oqaasii. Tassa taakkua oqariartuutit erseqqissut taakkua paatsuugassaanngitsut uanga paasimakka. Taavalu taamatut ingerlaqqinnissami pisariaqarluinnarpoq, pereersimasut utinngikkaluarlugit kisianni massakkut pissutsit aallaavigalugit qanoq ililluni pilersaarusiortariaqarneq. Tassalu taanna massakkut ingerlariaqqinnissami aallaavigassagassiaq. Jussi? Kangerlussuarmi oqallinneq ataatsimut qiviassaanni soorunami qujanartumik una assortuussutigineqanngilaq oqaatsigut taakkua salluutillugit atorneqartariaqartut. Kisiannili aamma uanga Kangerlussuarmi oqallinnermut tunngatillugu maqaasimavara ersarissumik naliliisoqarsimanngimmat, ersarissumik ataatsimoorussamik oqallittut imaluunniit peqatigiittut ersarissumik oqariartuuteqanngillat qanorpiaq tassunga tunngatillugu ingerlatsisoqassanersoq, qallunaat oqaasii tapertaralugit siullertut atorneqassanersut imaluunniit tuluit oqaasii tapertaralugit siullertut atorneqassanersut. Uanga isumaqanngilanga taama ersaritsigisumik naliliilluni oqariartuuteqartoqartoq. Kisianni una uterfigilaarlakka soqutiginarpallaaqimmata pisiniarfinni nalinginnaasumik pilerisaarutit ersittartut allaartalersuineq assigisaalu. Tupigusuutigisaqaara Namminersornerullutik Oqartussat suliffeqarfiutaat, pisiniarfiutaat KNI. Taanna tassunga iseraanni pilerisaarutit annertunerpaamik qallunaatuinnaq allassimasarput. Isumaqarpungalu eqqumaffiginiarnerusariaqartoq aammalu oqaatigisariaqarpara taanna najugaqavissunik maani nunatsinni kalaallisuinnaq oqaaseqartunik ataqqinninnginneruallaaqqaaq taamatut pisiniarfinni qallunaatuinnangajak pilerisaarutinnik saqqummersitsisarneq taamaattumillu aamma allanngortinneqartariaqarluni. Marluinnik aamma oqaaseqarneq marlunnik imaluunniit marluinnik aamma taakkua assigiinngillat kisianni oqaatsinik ulluinnarni maani marlunnik atuisoqartillugu aamma nukipparujussuit tassani atorneqarput, aningaasarpassuit atorneqarput, ilaatigut nutseriniinnermut 15 millioner sinnerlugu ukiumut atorneqartarput. Taakkua aningaasat allanut atorluarneqarnerusinnaagaluarput, ilinniartitsissutit assigisaalu nutserneqarsinnaagaluarput, pisariaqanngitsumik annertoorujussuarmik nutserineq ulluinnarni atornagu. Taamaattumik aningaasat ulluinnarni pitsaanerusumik atorneqarniarlik pisariaqanngitsumik atornagit. Ja, tassa una erseqqissaatigilaassuara sorpassuit qulequttat eqqartorsinnaagakkit aamma kisiat killeqarami pisiniarfinni pisiassat taakku eqqartussanngilagut kisianni assersuutitut taaneqaannarput massakkut pisortaqarfinni oqaatsit atorneqarnerat sammigatsigu. Vittu nappaavutit. Ja, tassa una eqqarsaatigalugu suliffeqarfinni allaffissorneq eqqarsaatigalugu ingerlatsinermi. Soorlu pitsanngorsaaniarnerit, pingaartorujussuuvoq kalaallisut eqqartorneqartarnissaat suliffiup iluani. Kisianni ullumikkut tusartakkagut taavalu nalunngisagut eqqarsaatigalugit, allaat kalaallisuinnaq oqalullutik ataatsimiinniaraluarneq inerteqqutaalernikuuvoq suliffeqarfinni aalajangersimasuni Namminersornerullutik Oqartussat ataani. Tassa tamakkuupput aallaqqaammut allanngortitassat. Kalaallit suliffeqarfimminni pitsanngorsaaniaraluarnerminni tassa taanna aporfia aamma annertoorujussuaq allanngortittariaqarpoq taanna. Taamaammat tikisitat qallunaatut oqaasillit soorlu immikkukanneq siunnersortitut inissinneqarnissaa piaartumik angusariaqarparput. Imannak pisortatut Ikkussorneqarunnaartariaqarput tamakkua. Patsigalugu uagut nammineerluta nunatsinni suliffeqarfiit pitsanngorsarsinnaavagut kalaallisut oqalulluta, oqallisigalugit. Immannak nutserinermik aporfeqaqattaarnata. Taamaammat pingaartorujussuuvoq maannakkummi tamakku allanngortissallugit. Tikisitat pisortatut inissisimanera atorunnaartariaqarpoq. Nuka, nappaagavit. Tassunga iluatsillugu apeqqutigilaarlara assersuutigiinnarlugu nunavummi ima tikisitat allatut, tassami sulilernerminni atatillugu piareersarneqartarput. Ja, tassa massakkut siunniunneqarpoq, nunavummi namminersornerullutik oqartussaqalermat, sulisut Kujataaninngaanniit tikittartut pinngitsooratik, aqqutissiorneqassasoq pinngitsooratik, inutsitut ilinniartitaasarnissamut aammalu inuit, naggueqatigiit inuit pingaartitaat, ulluinnarni pingaartitaanni imaat ilinniartinneqartassasut. Tamanna nunatsinni ilaannikkut aamma soorlu arlaatigut piukkunnassagaluartoq, qiviassallugu, isumassarsiffigisinnaassallugu, imaassinnaagami arlaanni inatsisulluunniit tunuliaqutaralugit imaat, taamatut sulisoqarsinnaasoq. Aamma Vittukkut oqaatigisaannut eqqaarusuppara nunatsinni aamma inatsit ataasiinnaq immaqa kalaallisut massakkut, kalaallisut imaat oqaasertalerlugu aalajangiunneqarnikuuvoq, tassa oqaasaliortut pilersinneqarmat tunngasoq. Sinnera taama qallunaatut allaqqaarneqartarput. Qallunaallu ataatsimeersuarnermi paasivut naapertorlugit ikiliartuinnarlutik. 10.000-ininngaanniit massakkut 6.000-inut ikilisimapput nunarput tamakkerlugu. Tassa aamma naliligassat sut innersuunneqartut ataatsimiititaliarsuarmut tamakku ilagaat. Qaqugu equngasoq taanna aaqqinniarneqassanersoq inatsisitigut oqaatsit, juristit oqaatigisartagaat, oqaaserisartagaat taakkua kalaallisuminngaanniit aallaaveqarlutik pilersinneqartarnissaat. Puju, Nunavummi misilittakkat illit qanoq isumaqarfigaavit? Isumaqarpunga nammineq taakkua misilittagariarlusigit, uagut nammineq pilersitagut aqqutigalugit, uagutsinnut naammattumik qanoq oqaaseqarnissarput taanna sanaffissavarput. Aamma ataatsimeersuarnermi oqartoqanngilaq, imaluunniit oqanngilagut ataasiinnarmik oqaaseqarfiussasut manna. Soorunami inuiaqatigiit oqaasii pingaarnersaasut taakkua assersuutigineqanngillat kisianni aamma oqaatsinik allanik tapertaqarsinnaaneq assigiinngitsunik siunertunik atorneqarsinnaasunik taanna tamanit ammaffigineqarpoq. Taannalu ariutsisimasariaqanngilaq. Tassa kingulissagut ataasiinnarmik oqaaseqaqqullugit inassagaluarutsigit aamma taanna akisussaaffiit uagut nammineq isumaliutigeqqissaartariaqassagatsigu. Taanna isumaqarpunga pingaartumik oqaatigissallugu. Saniatigut una oqaatigerusuttara, oqaatiginiarpara tassa kalaallit oqaasii, oqaatsit ilivitsuummata taamaattumik pisortaqarfinnut sumulluunniit atussallugit akornutissaqanngillat. Jessi? Taanna ila pisortaqarfinni oqaatsit atukkagut isumaqarpunga ersarissumik tassa naqissuserneqartariaqartoq. Kalaallit oqaaserissavaat taannalu assortuussutigineqassanngilaq. Aamma assortuussutigineqassanngilaq soorunami oqaatsinik allanik ilinniarnissaq aamma taanna pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq aamma taanna assortuussutigineqanngilaq. Kisianni una aatsaannguaq imaaliallaannarlugu qimapallaaqigakku pisortaqarfinni oqaatsinik atorneqartunut tunngatillugu aammalu ulluinnarni sorliit atugaanerat eqqarsaatigalugu pilerisaarutit taakkua imaaliinnarlugit qimanneqarsinnaanngillat. Pisortaqarfinnimi nalinginnaasumik oqaatsigut aallaavigalugit siunnerfigalugillu atorneqarsimappata taava aamma pilerisaarutit kalaallisut allanneqarsimassagaluarput. Taassuma takutiinnarpaa pisortaqarfinni ulluinnarni oqaatsigut aallaavigalugit ingerlatsisoqanngitsoq. Vittu? Ja, una oqaasersianik ilanngussorusullunga aamma uanga. Tassa uanga pingaartittorujussuuara tuluit oqaasiisa, oqaasersiat siullinngortinneqarnissaat. Tassa patsigalugu qallunaat oqaasiisa atornerisigut Qallunaat Nunaanninngaanniit tikisitsisarpugut allaat ilinniarnerminni naammasserlaanik. Qallunaat Nunaanni nassaasaqannginnamik allanik. Taamaammat naammasserlaat maanngartarput pikkorissariarlutik, taava uagut pikkorissarnerit akilersortarpugut. Kisianni tuluit oqaasiisa, oqaasersiat siullertut inissinnerisigut nunarsuarmioqatitsinnut ammarsinnaavagut taava sulisussarsiorsinnaavagut misilittagalinnit. Taamaammat taakku ersarissorujussuupput eqqarsaatersuutit. Aqqalu Lynge saqqummiussaa maaniinngikkaluarpoq kisianni uanga taanna akerlilerusuppara sakkortunerpaamik tuluit oqaasii uloriasaaritigimmagit, ja, tassa oqaasersiat atorneqassappata. Taanna, ja, uanga isumaqarpunga tunngavissaqanngitsoq. Ja. Taamatut annilaangasarissallugu. Tassa Aqqalu Lynge maaniinngimmat, Ottilia oqareerpat taava Nuka oqarumaarpoq. Uaniuna eqqartugarput uterfigerusullugu saaffiginniffinni, ulluinnarni atukkatsinni saaffiginniffinni assigiinngitsuni uanga atuisartutut isumaga inuttut nammineq anillatsissagukku isumaqarpunga ullutsinni atorneqartariaqartoq kalaallisut qallunaatullu. Soorlu allakkatigut nassuiaatinik imaluunniit piumasaqaatinik nassitsissagunik paasissutissanik assigiinngitsunik, inunnut paasissutissanik kalaallisut qallunaatullu nassiunneqartariaqartut. Aamma uani eqqaamassagatsigu suliffeqarfinni oqaatsit qallunaatut atorneqartut amerlasoorpassuit kalaallisut nassuiaatissaqartinneq ilaanni oqariarnissamut killeqartarpugut. Taamaattumik allagarsigaanni kalaallisut imaluunniit qallunaatut immaqa paaserusulluinnaraanni oqaatsit qanoq isumaqarnerit taakku tamaasa qissimillattaasariaqartaramik ullutsinni paasisassatsinnik allaffigineqassagutta. Taamaattumik ukiuni makkunani nunatsinni taanna pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut isumaqarfigivara allakkanik nassitsissagunik kalaallisut qallunaatut. Nuka? Ja, Vittu oqaasiinut oqaaseqalaarusuppunga tassa siunnersuutigaa tuluttut kalaallisullu oqaaseqalissasugut. Taanna oqallisaangaatsiarpoq ulluni makkunani. Kisianni uanga isumaqarpunga aamma isummernerit naggueqatitsinninngaanniit eqqarsaatigalugit takussutissaqartoq qanoq tuluit oqaasiisa sakkortutiginerisa kinguneqarsinnaanerinik. Alaskami massakkut 50-it pallillugit ukiullit taamaallaat amerlanerit naggueqatigut oqalussinnaapput, inuusuttaat aamma tuluttuinnaq oqalupput. Canada kitaani aamma taamaappoq, 50 pallillugit oqaasillit taamaallaat naggueqatigiit oqaasianni atuipput, sinneri tuluttut oqaluttuupput. Tassuunatigut takussutissaavoq qanoq mianersunngikkaanni ulorianarsinnaatigisoq. Taamaammallu tassa oqaatigineqarluni imaattoq. Kissaatiginarnerusoq qallunaat EU-mi ikinnerussuteqartuummata, ikinnerussuteqartutut paasinnissinnaanera taanna iluatigineqarluni qallunaat tuluttuuminngaanniit salliutinneqassasoq eqqartorneqarpoq. Taanna ilassutigilaaginnarmata. Ja, tassa minutsit 30 oqallittussaagatta massakkut taamaasereermat una apeqqutiginiarpara naggataatigut. Massakkut paasivarput kalaallisut qallunaatullu avammut nalunaartoqassatillugu allattoqartartoq. Pissutsit taamaatillugit siunissami qaqugumita immaqa ukiut qaqugussagaluarnersoq taanngikkaluarlugu kisianni qanoruna isiorutta uagut nammineq kalaallisut oqaatsigut atorlugit pisortaqarfinni atuisalissasugut. Immaqa Vittuminngaanniit aallarteriarutta tassa apeqqut kingulleq naatsunnguamik tamassi akilaartuugussi. Ja, tassa apeqqutaaginnarpoq aalajangernissaq. Isumaqarpunga uanga allaat taasissutigineqartariaqartoq tamanna. Tassa taama pingaartigisutut isigivara. Inuit aalajangertariaqarput taanna siunniullugu taanna ingerlaassereerusullugu. Aamma taama inuuniarneq massakkut akissutigisaq akissaqannginnatta oqaatsit arlariit atorneqaannavissasut siunissami. Taamaammat aalajangertariaqarpugut taanna anguniassallugu. Oqanngilagut massakkorluinnaq taamaalineq. Kisianni anguniagassatut inissinneqartariaqartutut isigivara. Ottilia. Uanga isumaqarpunga suliffeqarfiit qiviassagutsigit saaffiginniffigisagut kalaallisut oqaluttut, nakorsiarlutaluunniit maannakkut kalaallinik aamma nakorsaqalerpugut. Toqqissiallannartarpoq iserluni oqaloqatigisinnaallugit. Soorunami oqarsinnaanngilagut aalajangiullugit nakorsaq kalaallisut oqalussaaq. Kisianni kalaallisut oqaluttut nakorsat iserfigalugit. Soorunami oqaasii atorlugit saaffiginnittuusugut sulissunneqartarpugut. Kisiannili una eqqarsaatigivara allaganngorlugit nalunaarusiat. Ullumikkuugallartoq marlunnik nalunaarutigineqartarnissaat ajornanngippallu ataatsikkut nassiunneqartarnissaat piumasarisariaqarparput. Qaqugumi taava kalaallisuinnaq allattalissuugut? Soorunami taakku ukiut ingerlasut takutikkumaarpaat aamma inuusuttortagut eqqarsaatigalugu ilinniartoqarpoq kalaallinik annertuunik angusaqarusuttunik. Aamma saaffigisalerutsigit aamma taakku oqaatsit atorlugit aallartikkumaarput. Jesse? Ja, isumaqarpunga aqaguminngaanniit tassa aallartittariaqartugut kalaallisuinnaq allalluta kalaallit oqaasii kiisa toqqammavigalugu taamatut saaffiginnissuteqartarluta. Ajoraluartumik massakkut pisortaqarfik eqqarsaatigalugu tassa suli imaappoq qallunaat oqaasii kiisa aallaavigalugu allakkatigut aamma saaffiginnittoqartarluni. Taanna unitsinneqartariaqarpoq aammali siunissami aperisariaqarpugut ilumut akissaqarpugut maani nunatsinni oqaatsit marluk atorlugit taamatut allaffissornermik ingerlatsissalluta. Uanga taama isumaqanngilanga. Uanga iluatigaakka ukua 15 millioner sinnerlugit atorneqartartut. Isumaqarpunga taakkua ilinniartitsisutsinut atorneqarniarlik ilaatigut ilinniartitsisut kalaallisuunngortinneqarnerannut aammalu nutaanik ilinniartitsisunik sanaartornermi. Taamaattumik uanga isumaga naapertorlugu aqaguminngaanniit taanna pisariaqaraluarpoq. Nuka? Uanga taama isumaqarpunga sulissutigisariaqaripput annerusumik kalaallit oqaasiisa pisortaqarfinni atorneqarnerunissaat. Oqaasertusaaneq kalaallit oqaasiisa malerussinnaanissaannut sulineq annertooq sulissutigisariaqarparput. Kisianni mianersoqqussutigissavara aamma imaat mattunnaveersaaqqullutta. Islandimiut, Finlandimiut mattullutik pissuseqarlutik ingerlanikuugaluit massakkut paasiartulersimavaat aamma avataaninngaanniit ammanerusumik pissuseqartariaqartut oqaatsit tungaatigut. Taamaattoq isumaqarluinnarpunga oqaatsigut salliutittariaqartut. Taakkulu suliniuteqartariaqartut. Kisianni ammasumik allanut aamma pissuseqartariaqartut. Puju? Nalilersueqqissaarnermut tunngaveqartumik iliuusissanik pilersaarusiortussaavugut. Taakkunilu soorunami massakkut atuuttut tunngavigisariaqassaagut taavalu aamma siunissami soorlu namminersulernissamik isumaliortigisatit isumaliutigisaanni aamma naapertuuttunik qanoq ililluni nalilersuisoqarnissaa taavalu ukiut ingerlaneranni kisitsisitigut kalaallit oqaasii allallu oqaatsit qanoq atorneqartiginerni nalilersuinerni tamakkuninnga imaqartumik uagut suliaqartussaassaagut isumaqarpunga taakkua massakkuminngaanniit tunngaveqarnerusumik siunissami politikkeqarnissamut tunngavigisussaassasoq isumaqarpunga taamaalilluta una aalajangiussimasarput kalaallit oqaasiisa pingaarnerpaatinnissaa taava taamaalillugu allaanerusunik tunngavilersorluta atortussanngortissinnaagatsigu. Pisortaqarfinni oqaatsitta atorneqarnera pillugu oqallinnerput tamaanga naanialissavarput, qutsavigissuakkalu pulaartorpassuakka, unnussiorluarisi.